Bokajan MAC constituency angkang Sukhanjan along kedo Bokajan LAMPS Cooperative Society alongle along BJP asai hem kekimji aphan pura Diphu ARO asai hem pen banghini longle amondol atum adim humri damsi longle kelang charidam. Bokajan ahavar along BJP asai hem kekim kerangji aphan longle long athai avedetlo ma? BJP rat chari asong atum Bokajan along lapu-an ke-ong angbong penta methang asong apharman longle chipidetji pu abang avedetlo ma? Laso ajok ningkan ko-an pen lone madu arat chari asong atum klemkle pin asaisi BJP rat chari asong atum klem pangcheng pondetpo ma? BJP arat atum longle kipi abang kavedet ajok tong saikam atum ningkan ko-an pen lone kedo kepathirtang alongle alongsi kacheraiji aphan kabor-i pon ma? Ahok, Karbi Anglong BJP arat chari asong atum methang asong asai hem kemesen donangji pura MAC constituency tin along ta kekim ponrepji aphansi mang ponlo. Lapen kekim asai setame pangcheng ponbomlo. Bonta Bokajan constituency along BJP asai hem kekim kerangji abangke sorkar asai hem alongle alongsi kimrangsi BJP rat chari alongle kacheraiji aphansi keklem rong asonsi theklong. Athe pini bangso Bokajan LAMPS along bangso alongle amondol atum adim along an pali damsi longle kelang asai dengpontanglo. Lapuson ahut Bokajan LAMPS Chairman Sar-et Inghi, chunbang Samson Timung lapen Vice Chairman Horen Ingti atum chetongdunsi chethan chingvai padodunlo. Bangso ahut Bokajan LAMPS ahin penke BJP asai hem kekim ponji aphan ke longle pi thekthelo pusi klardak pen pachinidun. Athe laso Bokajan LAMPS alongle aphai nonke kotha throk anvetlo. Lasi laso along BJP asai hem jongsi kim pondet pulote adim amatsi avelo. Lasi ajat pen non longle abangke pi thekthelo pusi than pachinidun. Bangso longle along abangke ason ason asai kedeng ponji aphan dolang puta than pachinidun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.